Nyob zoo na, txoj kev no yog tuaj mus Looj Ceeb na, pem kev phem npaum li no na, hnub no kuv tuaj mus rau Looj Ceeb na. Kuv tuaj mus rau nram Looj Ceeb os, tuaj txog tej txoj kev no mas phem tiag tiag ib tsoom me phooj ywg. Txoj kev no qhia rau nej tias txoj kev no yog mus Looj Ceeb na, kev av phem npaum li no na. Xyov kuv tseem mus li cas thiaj mus dhau na, ib tsoom phooj ywg na, nej npaj siab tos saib na. Khuv xim tshaj plaws na, kuv caij tsheb cav xwb na, kuv tsis yog mus tsheb loj na. Tam sim no mas txoj kev no phem tiag tiag txhawj kawg na, nej tos ntsia seb zoo li cas nej mus nrog kuv na. Nej ntsia na, txoj kev no phem tiag tiag na, qhov no yog nqis rau pog nram Looj Ceeb, cov roob pog hauv, yog mus Looj Ceeb na. Ntsia txoj kev no pem Looj Ceeb na, kev av phem tiag tiag, tuaj nyuaj tiag tiag hnub no. Kuv tuaj mus rau Looj Ceeb na ib tsoom me phooj ywg, mus saib Looj Ceeb na. Hnub no kuv coj nej sawv daws nrog kuv mus na. Lub zos no yog lub zos dab tsi, yog Xas Thoos los yog dab tsi na, lub zos Xas Thoos no sub na. Kho siab kawg nkaus lawm, sim neej no tuaj rau npab noj mas kho siab tiag tiag li os. Xav tsa suab hais kwv txhiaj lawm xwb os. Txoj kev nkhaus ntawd rau pog sab nraud ces yuav mus rau sab pog nraud pog nraud ub thiaj mus nqis rau Looj Ceeb ib tsoom phooj ywg. Tuaj txog rau tej rooj ntug no mas kho siab tiag tiag. Yog leej twg tsis tau pom Looj Ceeb Xas Thoos, Xas Thoos ces ntawm lub no na, lub zos Xas Thoos na. Hais rau nej ib tsoom phooj ywg saib na. Txoj kev tuaj mus rau Looj Ceeb Xas Thoos ces phem kev av zoo li no xwb na. Yog leej twg ho muaj lub siab los yog xav paub xav pom no ces nrog kuv saib kuv daim me movie no nawb. Kho siab kawg nkaus na, tuaj txog rooj teb no. Tos saib na, kuv yuav coj nej mus kom txog lub nroog Looj Ceeb saib zoo li cas na. Lub no yog lub nroog Xas Thoos na. Hais li ntawd rau nej ib tsoom me phooj ywg paub. Nyob zoo rau nej, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv mus ua ke, peb mus kom txog lub nroog Looj Ceeb Xas Thoos yog lub no. Mus txoj kev nkhaus nkhaus ntawd rau pog tim pog nraud thiaj txog Looj Ceeb, tseem tshuav deb deb. Nyuam qhuav tuaj txog ntawm Xas Thoos xwb. Kho siab kawg li. Tam no kuv lub tsheb cav tuaj tom Looj Ceeb tuaj, kuv tuaj mus Looj Ceeb na. Qhov no kev pob tag no, xyov yuav cas thiaj mus dhau rau nram Looj Ceeb, tsis paub li. Mus nyuaj heev li txoj kev no, lub tsheb no cov kaus no. Xyov yuav ua cas thiaj pais dhau. Nyuaj kawg, txhawj kawg, nej sim cia kuv mus seb ua cas lawm, kuv txhawj kawg li na. Txhawj pais dhau kawg ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj rau mus rau Looj Ceeb no, tuaj txog ntawm kev no, av pob txhub kev tag li na, pais nyuaj kawg li na, lub tsheb kaus av thiab cov kaus av na. Ntuj ho los nag tib si thiab, xyov li lauj, ua cas lauj, tus ntawd mus nyuaj nyuaj rau puag tod xwb xyov lauj. Ua cas mus tau, txhawj kawg nkaus lawm, av txhub hais kev tag hauv huv li lawm. Kawg nyob tiag tiag, kuv tuaj kuv lub tsheb los av tas li no lawm. Ntsia kuv thaij nej saib na, ib tsoom phooj ywg, kuv lub tsheb mas los av tas huv, tuaj nyob kawg nkaus li. Los mas zoo li no xwb, kuv yeej xav tias kuv yeej tuaj tsis dhau qhov pas tas li no na. Tuaj lej ib nkaus xwb na. Tus dej no tab tom los ntxuav ko taw ntawm tus dej no na. Kuv sab ko taw ces zoo li no lawm xwb na cov phooj ywg. Txoj kev tuaj mus rau Looj Ceeb mas thiaj tuaj txom nyem tiag tiag li. Hnub no mas tuaj tau txom nyem tiag tiag, tseem tab tom los ntxuav ko taw ntawm no na. Kuv los av tag huv. Tuaj nyuaj tiag tiag. Yeej xav tias kuv yeej tuaj tsis dhau pas tas lub tsheb li no na, kuv yeej xav li ntawd. Dej qhov no dej zoo nkauj kawg nkaus. Kuv cov taws los av tag li, kuv tseem tab tom los ntxuav ko taw na. Ib tsoom phooj ywg, tus ntog thiab ntuj, luaj luaj li os. Tuaj tuaj ua ua tseem ntog qees thiab na. Luaj tiag tiag li. Yog tias muaj tus thaij kuv mas nej pom kuv ntog li na. Xiam rau qhov tsis muaj tus thaij nej tsis pom kuv ntog xwb na. Tsis paub li no ib tsoom phooj ywg na, txoj kev ces phem npaum li no. Looj Ceeb tsam tshuav dej heev na, tau txog Looj Ceeb li. Ces tos saib mus seb puas muaj ntu phem tshaj qhov no ntxiv na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, nej ntsia na, av pob tab los txhub txoj kev no tag nrho na. Kuv tuaj pem qhov pem tuaj lawm, tuaj nyuaj tshaj plaws li na, tsoo tsoo pem tshwm plaws los txog qhov no los qhov no zoo nkauj npaum no thiab. Yog xyov yog hnub no hmoov dab tsi lauj, tuaj mus rau nram Looj Ceeb mas txoj kev no phem tiag, tsheb tseem tab tom kho. Kuv coj nej mus saib, xyov kuv ua li cas kuv thiaj dhau ntu no hauv thiab na, kuv txhawj kawg nkaus na, kuv yog ib tug poj niam kuv yuav hla cov kev uas phem phem li no tuaj mus mas tsis keej txaus ces yeej tuaj tsis tau. Yam no ces keej tshaj plaws li los yeej txhawj qees li na, txoj kev ces nyuaj nyuaj no rau puag hauv li na. Av txhub tag rau txoj kev no, tsheb kaus kaus zoo li no na. Txoj kev no txoj kev mus nram Looj Ceeb ces mus nyuaj npaum no na. Lub caij ntuj nag no tsheb ces kho rawv xwb na. Ib tsoom phooj ywg, coj nej mus nrog kuv saib ua ke. Lub tsheb no twb kaus xwb twb nyuaj, yog ua cas txhawj kawg nkaus li. Mas txhawj kawg nkaus kuv thiaj yog ua cas kuv thiaj dhau na. Qhov no nrad mas nqis hav nplua thiab mas xyov yog ua li cas. Lub tsheb no twb yog lub kho khawb, kho siab kawg, txhawj kawg li hnub no. Hnub no kuv tuaj mus rau Looj Ceeb na. Txoj kev ntxov npaum no, av txhub npog txoj kev no ntau npaum no, ib tsoom phooj ywg. Kuv mas txhawj mus dhau kawg li na, qhov av no pob ntau kawg nkaus na, los txhub txoj kev na, kaus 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 tau qhov me no xwb na. Tej no yog av pob nkaus xwb na, lawv kaus tawm nkaus xwb na. Luj Ceeb nyob pem tim, kho siab tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Los nag tshauv puag tim tej tid, kho siab tshaj plaws ib sim neej na. Kuv tseem tuaj txog no lub tsheb no tseem kaus av no. Lub tsheb no tseem tab tom, lub no rub lub ntaij na. Lub tsheb no rub lub ntaij no tawm los mus. Kuv lub tsheb tuaj nyob kawg kiag, los nyob kawg nkaus, lub ntaij no ces los tsis tau li. Yog tias pom no pab kuv like kuv channel kuv tiv tam kuv YouTube thiab na, kuv coj nej mus saib tej qhov tseem nyuaj tshaj qhov no ntxiv na. Txoj kev mus nram Looj Ceeb na. Qhov no ces yog lub tsheb no rub lub ntaij na, lub ntaij tuaj tsis dhau li na. Tseem muaj ob peb ntu thiab, kuv tuaj pem muaj ob peb ntu tuaj mus thiab na. No ces phem tiag tiag. Kho siab zim xwb ib tsoom me phooj ywg. Kom mus rau Looj Ceeb ces txoj me kev nkhaus cov nkhaus ceev kev a dam rhuv no rau qhov Looj Ceeb. Thaum twg kuv thiaj txog puag tim Looj Ceeb. Tam sim no lub tsheb no tab tom rub lub ntaij. Nkauj li nkauj xwb, luaj tu tag, mus tus laib. Luaj tu tas li lauj, mus tsis tau xyov lauj zaum no. Ntsia txoj lub hauv kev taij li. Lom zem tiag tiag na hnub no. Hnub no kuv tuaj mas lom zem tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Tsis yog dog dig na hnub no. Peb tos saib seb lub tsheb no puas rub tau lub nroj no tawm na. Tam sim no ces lub tsheb no tab tom los ntim thaiv kev no ces ob lub tsheb thaiv kev no ces kuv mus tsis laib na. Nkaus npaum li no thiab kuv yog ib tug poj niam xwb, kuv txhawj kawg nkaus xyov cas kuv thiaj mus dhau na. Tsis muaj leej twg thaij, muaj leej twg thaij nej pom kuv mas kuv mas ua txaus ntshai li txaus ntshai xwb na. Vau li vau tau lawm xwb na. Tam no lub Hyundai no ces lub no rub tsis tau lub Hyundai no mus li os. Tsis tau lub Hyundai no yuav rov qab los xyov lub Hyundai no yuav ua li cas li os. Txaus ntshai kawg nkaus, txhob ua hlua tu tag mus tsis tau lawm. Ua hlua tu tas ces mus tsis tau li lawm lauj. Txhawj kawg ces rov qab thauj qab rov qab xwb lauj. Kuv txhawj kawg nkaus na, txoj kev phem npaum li no na ib tsoom phooj ywg na, xyov yog kuv ua cas kuv thiaj dhau thiab na. Kuv tsheb cav tseem nres pob pem, kuv tib leeg poj niam tuaj puag nram no xwb na. Kuv mas tuaj kho siab zim xwb na. Lub Hyundai mus tsis tau ces lub Hyundai ua siab thauj qab rov qab lauj. Thaum no yog luag twb rub hlua tu tas ces ua siab thauj qab lauj. Tuaj nyob rau peb teb chaws Nplog ces txom nyem npaum no, tuaj nyob npaum no lawm, teb chaws npab noj, txoj kev pem Looj Ceeb tseem nyuaj nyuaj zoo li no, tsis tau zoo kiag li na ib tsoom phooj ywg. Qhia nej paub na. Lub tsheb mas tseem muab nrau ua li ntawd rau ntawd thiab lauj. Yog kuv ua li cas thiaj dhau lauj, kuv txhawj kawg nkaus li. Cas thiaj dhau qhov kev phem no. Lub Hyundai ces mus tsis tau ces lub Hyundai rov qab rau pem tid lawm. Hyundai ua siab nyob pem tid lawm. Kuv pom mus dhau, thaij nej kuv pom kuv mus txoj kev phem ntawm no nej xav tias kuv yog ib tug me poj niam xwb kuv yuav ua li cas thiaj li mus dhau na ib tsoom me phooj ywg na. Txhawj kawg nkaus li. Hnub no yog thaum yog hnub dab tsi li na, thiaj li tau tuaj rau thoob thauj, kuv tau tuaj mus thoob thauj rau nram Looj Ceeb no yog tam sim mas tuaj nyuaj kawg nkaus, coj tuaj rau lub caij ntuj nag no mas nyuaj kawg li na. Nej tos saib na, zaum no kuv rov qab rau tim kuv lub tsheb cav lawm na. Kuv yuav caij los mus na, saib kuv yuav mus li cas thiaj dhau na, kuv txhawj kawg nkaus na. Nej saib seb kuv puas txog Looj Ceeb na. Kuv txog Looj Ceeb thaum twg no ces kuv mam li rau nej saib na. Txhawj kawg nkaus li. Lub tsheb no tseem ntau tas zaj tas zog mas xyov li. Ua li cas kuv thiaj tuaj mus tau, txhawj kawg li. Tuaj tuaj khau puas tas li os. Kuv sab ko taw tis zoo no xwb. Tuaj tuaj ko taw puas tag, khau puas tag li. Lub yuav los nag thiab ces los saib na. Yog nyob zoo na tsoom phooj ywg na, kuv dhau ntu pas tas ntawm lub tsheb khawb khawb lawm na, tab sis tseem tshuav ntu no thiab mas txhawj kawg nkaus, ntu no deb kawg nkaus rau pem nrad lawm na. Kuv nyuam qhuav los pem no los, nyuam qhuav los dhau puag saud los no xwb na. Tus no nrad los mus nyuaj tag zog na, txhawj kawg nkaus, nkos kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus dhau na? Kuv tseem txhawj nyuaj siab kawg nkaus li na, xyov kuv ua cas kuv thiaj mus dhau rau ntu kev no thiab na. Nej tos saib seb thaum twg kuv thiaj txog Looj Ceeb na. Lub sij hawm ntawm no tab tom yog uas 2 moos na. Tab sis mus qhov no rau hauv Looj Ceeb kuj tsis deb tab sis mas txhawj kawg nkaus seb kuv mus txog hauv tsawg pes tsawg moos os. Nyob zoo phooj ywg, ib tsoom me phooj ywg, nej tsis ntsia seb txoj kev tuaj Looj Ceeb ces tuaj nyuaj tiag tiag. Hnub no kuv tuaj, xyov kuv puas tseem yuav mus dhau qhov no thiab na. Qhov no tod ces mus nyuaj tiag tiag, nkos tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Av pob tag, los txhub txoj kev no tag, zoo li no lawm xwb na. Txoj kev no ces zoo li no na, txoj kev mus Looj Ceeb na. Yog leej twg tsis tau pom txoj kev mus Looj Ceeb ces ho yog tias leej twg ho pom thiab saib kuv daim movie los yog daim naj no txoj kev mus Looj Ceeb no, ho kov like kov share pub rau kuv thiab nawb. Hnub no kuv txom nyem kawg nkaus li, kuv xav tias xyov kuv yuav ua li cas thiaj dhau ntu phem phem no na. Xyov yog ua li cas thiaj txog lub Looj Ceeb yog lub pob hauv dawb lias, txom kev ces tseem mus li no, nkhaus com nkhaus cees li no mus thiaj txog rau Looj Ceeb hauv. Lub Looj Ceeb ces zoo li ntawd na ib tsoom phooj ywg. Nyob qhov no ces kho siab tiag tiag li. Sim neej no ces thiaj txawj kho siab os. Niam tuaj txog rab teb rooj ntug no, es luag niam tsuas cav lub rooj ceeb, Looj Ceeb, Looj Ceeb, es hnub no kuv thiaj li caij tsheb cav tuaj kom txog seb zoo li cas na. Tab sis tu siab tshaj plaws thiaj tuaj txog tej kev no phem tiag tiag. Qhov tod ces nkos tiag tiag zoo li ntawd xwb na. Puag tim lub tsheb caum puag tim es yuav ua cas mus txog tid los dhau los mus na. Kuv txhawj kawg, kuv yog ib tug poj niam xwb tsis muaj ib tug txiv neej nrog kuv kiag li. Txoj kev uas tsoo ciaj tsoo tuag no los ntuj, sim neej no thiaj xav pom lub me nroog Looj Ceeb ua luaj li es kev phem npaum li no los tseem tuaj na. Txoj kev no ces phem npaum no, kuv lub tsheb cav ces los av tag li na. Kuv tseem txhawj qees xyov kuv yuav mus li cas thiaj dhau na ib tsoom phooj ywg. Nej tos saib os, ua lub siab ntuj ntev os. Yog tias leej twg ho tsis tau pom Looj Ceeb no ces nrog kuv saib nawb, saib Looj Ceeb ua ke os. Kho siab kawg nkaus tuaj txog nrog lawv lub nroog Looj Ceeb nyob saum no pom pob hauv, vaj pov lawv lub me qub tshav nyob hoom nyob pog hauv, lub qub teb qub chaw lawv nyob pog hauv Looj Ceeb, tsuas cav Looj Ceeb ces lub no me nag los pog tim tej tid lawm. Tuaj txog ces kho siab tiag tiag sim neej no. Yog tsis muaj ib yam dab tsi yuav kho siab tshaj li nawb. Nej ho nrog kuv saib saib thiab, nej pom los nej ho pab kov like kov share los yog pab kov tiv tas kuv tus YouTube no nawb. Kuv tseem coj nej mus saib tej yam uas tseem nyuaj tshaj qhov no ntxiv lawm tom ntej thiab nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Ua tsaug ntau, nej tos ntsia mus nawb, peb tseem rov qab mus ua ke nawb.